Ewe radio Impano FM urampimbara pe. The best number one radio is radio Impano FM. Amahoro neza bakunzi isamirizi Impano FM cyaramukije amusanzwe muherereye hose. Kuri micro ndabutse ko ari Sam KB Damur Mapesa. Kuri kamera naho akabari Ezekiel Habyarimana ariko abikora neza kugira ngo amasanamu abashikira nabazaniye ukungene mashobora gukora afise indoto zejo haza biciye mu tuntu twinshi tubaho dushoboka haba mu korora haba mu kudanda canke mu tundi tuntu kanaka ubwo umuntu abari barakora kugira ngo ashobore gutera imbere ubwo no munsi nahagaze cyane kucerekeye byoro rero ibyo byorogwa byawe no munsi bifuza ko ati izingurube rero nzozigaburira isondori y'ubwoko bunubu kumva zuko ari ingurube zisanzwe zoribwa inyama gusa singurube mvuga ngo nzojyana ku mfizi hanyuma zize zironke ibiruguru hanyuma umuntu abijyane ku mfizi agere kubigurisha izo ngurube rero uri kuzigaburira ziba zitandukanye n'izo kandi ingurube z'imfizi zizoribwa inyama gusa zitazovuga ngo zizogenda kubana n'ingurube bavuga ngo hariho muri bifazo bita kosho hariho poro canke tri mugabo majya mu matete kugira ngo ni kosho ariko iza ingurube zitwa tri canke izi ingurube yuko ari ingurube z'imfizi izo mfizi rero mu gihe ziba zizoribwa inyama ziba zitandukanye n'imfizi zizogenda kubana n'ingurube zizorondoka bico gihe rero nazo nyene ntizigaburirwa kume kubera ibifungu zigabira ntibiba bisa kubera imwe yose ifise igikorwa izokora muri ico gihe rero ashaka kuvuga ati reko kumva zuko rero mfise indoto zo muri kazoza ngomba yuko izi ngurube zizoba ingurube z'akarorero mu karere canke mw'izone muri komisiyo mu gihugu izo ngurube zawe sabe kuzikurikirana wisunze ico ingurube yose izoba mu minsi iri imbere rero kandi rero izo ngurube si ukuvuga ngo uzoba uzitunze bano kugira ngo uno munsi uce uvuga ngo ndaziriye oya izo ngurube rero ziri muri yapfu canke muri za ndoto zawe ugomba kuzoshitsa biciye mu korora hanyuma akavuga ati ngomba nkorere ku ngurube z'ubwoko ubu n'ubu ico gihe rero umuntu ashobora kuvuga ati za ndoto zanjye yana zishiko rero ndabona ko nokoresha umutahe ungana uko sikuvuga yuko izo ngurube ushaka kuzitunga uno munsi ngo uzoshika kwiterambere kanaka ari ngurube agiye gutora mu ishyamba cyangwa atora mu barabara oya ni ingurube wewe nyene ubwawe uzi kudoshiramo imitahe uzokoresha amafaranga kugira ngo izo ngurube uzozironke cyo gituma rero ibo cyose umuntu azokora kugira ngo ashiye ku ndoto ziwe canke kugira ngo ivyumviro vyiwe bizo bishiki aho yipfuza ko byogera bisabi yuko umuntu azoba yakoresheje umutahe agashiramo agafaranga kubera ko ayo mafaranga azotuma nabyo byumviro vyawe bizogira ahantu bigeze muri ya misi iri imbere nico gituma rero umuntu wari wese ahanashobora kuba ari ategeza kugira ivyumviro amande ivyumviro akafise amafaranga kugira ngo habeho ukuntu yoshobora kurangura umugambi wiwe yipfuza akurikije za ndoto ziwe hampande yaho rero za ndoto zashaka kubizifisa mu gasanga hampande izo ndoto zawe ugasanga amafaranga ufise bega none woca bigenza gute nico gihe ashaka kuvuga ati kumbe byuko je mfise zino ndoto mugabo nta gafaranga mfise ndavye mu mufuko haragaragara ndavye hirya no hino ntaho namwegera kudodora ngo nshobore kuronka amafaranga bica bishobora gutuma wewe udashobora gushika kuri za ndoto zawe nkuko wabigomba ariko ikiba gihari bashaka kuvuga ati ndavye mu bagenzi canke ndavye aha mu kibano canke ndavye aho sanzwe mbaye no kwitura umuntu kanaka ajya umwizigirwa yo bifasha muri banye n'indoto mfise mu indoto zanje kugira ngo ndabi yuko noshika nanje kuco mbona mfise mu ndoto amubwira ati je nanje bivanye n'indoto mfise mugabo nta mafaranga mfise wo mfitirirwa ko umugambi n'uyu ugasanga wewe rero ivyiyumviro ubifise mu mutwe ugasanga mbere hageze n'igihe upfana ivyiyumviro kumva zuko wabuze ugufasha bico gihe usanga wewe ivyiyumviro vyawe aho gushika kuri ya ndoto ivyo wifuza ugasanga bugatse bigenda bikimba kubera iki wabuze ushobora kugusuta cyangwa ushobora gufasha kugira ngo ivyiyumviro vyawe bishike aho byategeza gushika rero nizeri yuko mubana muri kukirana gusabiza Impano FM ndetse no kuri
channel yacu Samson Impano FM ndabwira ati banayamukora suivre canke follow muri bw'icyongereza canke gukurikirana izeri yuko na partage na sabone mutezi bagira ndabwira ati ndabakunda cyane ritosubira ikiganiro cy'ubusubira ejo haza ndabwira ati bye bye ciao ciao.